아니 사라냐 함리나 바게 안 카바냐 사오 기사 소바이 마지제 소바이 마나 Dạ. 왜 해게나 뭐 함리나 뭐 속다 사라이라고 뭐 되기도 Ta bốc sẽ tọt nó lọc mà này rồi đó. Kusuk hay. 또 회복할 사오 Kusuk hay bốc sẽ na. Tích tâm chọc phải lại ra không mong cái. Ozon patek sora dam không nong kame. Cái lẹp phong á bazar bay cái sa gana na. Cái đó sang cái này cô quỳ khorok sa bên bụng tâm á. Elsa. Cái cô yata mang khane ni sarai na. Cái sa sai khana để cái tâm. 살부터 파서 미니 야시록 수자 갈미양고 그 보컬로 사자고 룸몸 되자 깜디만 칸게 성분은 프라이빗 닥터 푸노까 그 푸노만이 보노 트이검 트이자나 낭나인 차오 그러니까 성분 보레게 지비탈랑 되게 성분은 지비탈랑 가 그러니까 파스랑 프로 성도 진마 똥카 지비워 그러니까 프로 저거는 비니 보리카 খাই게 পরে 그러니까 비니 리포트 척가가 보라 다이렉 에슬리히니 파유민 মানে থুই রিপোর্টটা Gangkai perlu thui dah bono kaisa gangkai thui rok daya rai check up rok khaya kunui sung 10 din tongkhana sung suti de rok gangkai tesa phajin chau sung bini biopsy khaina nanglai hini chau ko biopsy khaina nanglai hini chau sung tesa talang thangka bono talang thangpurke biopsy khaina hini khaipurung gangkai ko doctor chau machine nok sung thangka khlai mali ya bono hini chau tesa no next time haidi after tesa khaini hini chau Engka sung talang li aro bayren doctor phanya hini khana ka engka sung bayren doctor phonuka bono engka phonu man yaklo bono bithi rok sari akol no mode khana ko kisa hamuin tongkha engka takate se baru usugo gulum bokrok sajago imtei tabo ke busai mi atabo tabo khai bokrok bise sajago bokrok sajan kusungma babe res kore kusungma ko engka kuno ko mode ko mane sarap sar hanya komi tongkha engka tese ba bari phayu tita sa Yamun bagin sung to rang pusak kere bayre rogo talang nani abun kisa suba sumang Puila boro phono bano sung puila khaya sonji doctor bai phono go eseli manja kha nai sai man mane ke bodo GBO manu GBO nge norok nai lai sogata nge tabo khai rang pusak kere ni bagai norok nai ma lai ang tong ma kok pana sung je ya pha tong mani ko sung nai kha tabu kuri kha sung chin busana sung tabu nai ni nai mali ya bun bagai kisa suba sunang mata sa ko ko nung tam kos tong ka ba nung kok da mang kha chali mama ko kok da mang khana ta mong ko ko nung ko sao ko tong khai ta mong ko su khai to khai bu kha sao ko su khai bu kha sao na te tam ma tam sa sarok sa kusuk hay baka sauna kusuk mang datang nang tabo balai harap na sinsang to ha kusuk hay bo baka saja uta sarai ba nge kusuk ma bisi babari to khoro da bisi kusuk khoro bai phungo bisi baru miya to pura khopung thui malia bo kusuk mang kusuk ja bukha hama bai hama manjui miya ngta sokang hama manjui miya ngta nge bukha ro no problem rok to bukha sajago taka kusuk mani bagai engka bokrok sajago kulum atka phayo beja nge norok no ni je suksak nai laikha akok sible nge tabo ka apse kusugu serious ng tongpan norok rang pusa kare ni bagai nai miyang to nai malayang to ta engka sung doctor sajak mane noro baire waisa suk tui ma khai tui phano ka din chauta bo bo doctor mo iko Ankit Katwari sha onoro beseli nei sai mane bo bai phono kana bo to ang Guwahati ni sena oro bo sawo chini yang ro waisa suk tui phano ka din chahorta bo rawase srayo to eseli mas manja geta kom no ni 10 বছর ni saga rogo botabi ko sai ro ma ya ta khuda ro ko mo em tingka abono phosai tong ja khata sai ma yani bagai nge nang po porikha ko porikha na sare ro sadi mama to no bos ko lefunga no seno do da bangla wa nge norok tam khaisa laise ko yan ni sala tam khai sung ko rabar kisa tong abon rai sai tong ta na borok laisa lai jaw ta na nge nang ni charai homo da puila na okra da bo kora chino so okra nge nang sang to sai mang khanin sarai seli bemar manja gi tong kha nge doctor bu borok nai lai tong nge tabo
bongni rang puisa kwrwi kha hwnkhe কয়েকদিন বেলাই বারই tongkha kok selena bari tong hwnkhe borok rang puisa sugyani bagwi nailaimaia wnglai tongjaka hwnkhe belai khairok amo hai chwrai rok no hwnkhe bongni thenang kwbangma tongkha ang bo belai khairok chwrai rok no hwnkhe aboni bagwi maya nango ta hwnkhe thasing kuya khoroksa saharwai ang logi logi no agulini phai tongmani yang habui nai thangsin hwnai ma phaimani ta hwnkhe kuya nini chwrai ni bagwi nang chini kha ganang tiprasa rok no tamo subamung sanna musong chubachu sanamo chungo kisa misa manui ang cherai no jate ang baire kaham ke phunugui tui khai man ai jat khai angka bo jodi no baire talang maya mo hai ke toni rik to bote bari thanai tita te bari nai hwnkhe doctor phataro tui mankhai tubudi hinai sauta bini aro na tui baisa so phunuk pai ni satabo hwnkhe borok rang kwrwini bagwi thanglaimaia rok tabukna ani cherai no hamlina bagui ang khabai no sao kisa sobai mai je sobai manai mo to belai no bari tongkha bo bui hai keno bui hai ke nang ma hamlina mo sungta o cherai ro o mo ti to tabuk se torna lokmani jora yang chwrai phusai tongo jakha bini chehara nugui belai khairok abono belai tamjani haima tongo hai chwrai rok no hwnkhe belai khe khanango ta borok tabuk se thwngnani tornani porinani jora amo hai pori puru mali abo ba school pura bodo khai mari khabani pori manjaya kubui nang hamna da musung suka tam khaina musung thangnani school thangna rok musu thangna musung na hamai tabuk belai da nang kosto tong tam ang doke salatesa buku sao te buku bayang bu buka sao bukrok payang na abono srai sang nogoi mankha ro kukui khoroksa bini bongta mankha elsa hwnkhe bini eseli bemar kok no kok sana khlaio phaidi sang suba laiyana je mansak je suksa phaidi sang bini bagwi suba laiyana hwnkhe nongni account gpay number rok to tong gpay number rok to tong account rok gpay number kwrwi da hwnkhe chwng boni account number video re naina rok je mantwi suba baidi kisa chini kukui elisa na koi bochor wngkha no 6 bochor jasigo hwnkhe abono sanai lukurok tei bini ama bo koikha bini chwrai no hamrwinani belai khe musungjago hwnkhe phaidi sang je mansak suba laiyana phusai tongkha to mai chaimaya da na kukui mai da chaima na